Quran hana nyang bermasalah meusidroe ureuëng baca Quran. Lheueh baca Quran ka lé pép-pép sidroe hana. Tulésan Quran nyan pih ubé-bé ôk. Ubé-bé ôk tulésan Quran nyan. Tapi giliran baca Quran, tulésan ubé-bé raya, hana payah sôk bajée lagak that, hana payah cok gunci Honda, hana payah pasoe péng lam kéh, tinggai tabuka bak mari nèk rumoh, tinggai tacok lam taih aneuëk miet, tapi Quran nyan hana nyang ék baca. Na tatanyong ka bak rot teuh. Nyan mukjizat Nabi Muhammad nyang mantong tinggai saboh treuk nyang jeuet takalon ngon mata ulée tanyoe. Tanyoe tapeugah rindu nyang keu sidup rindu tanyoe keu Nabi Muhammad. Mukjizat nyang mantong tinggai dan nyan nyang geutanyong lam kubu singoh. Wa ma imamuka, lheueh ureuëng geutanom lam kubu, lheueh geutôb tanoh, geutreun malaikat geutanyong, "Wa ma imamuka?" Toh nyang menjadi pegangan engkau? Toh nyang jeuet keu pedoman udeb gata? Quran tajaweueb ikeue malaikat, kiban kira-kira? Kareuna Quran nyan nyang tabaca sabe. Na pernah tatanyong, "Pakon ya Allah, Quran ék gohlom baca? Quran sithon sigoe han tem tamat, Quran tieb uroe tamat." Peue pasai? Keu aneuk miet tapaksa baca Quran, nyak jak beuet, nyak jak beuet, jak baca Quran. Tanyoe han item. Mata tanyoe han ék. Beulaan 16 boh halaman tabaca Quran, meusiblah mieng mantong sakét mata bak tabaca Quran. Nyan pakon? Rohaniah tanyoe ka rusak. Tanyoe meunyoe ikheun lé gob rohaniah, rohaniah mata nyoe ka rusak. Mata mantong trang, sehat mata. Watée tajak u rumoh sakét, dilôh bui unun bak spesialis mata, mata tanyoe sehat ipeugah. Trang mantong mata droeneuh. Tapi lé spesialis nyan hana ilôh lom u dalam, rohaniah mata ka rusak. Meuhan han mungken, syedara lôn sekalian. Dubnan le habéh energi bak tabaca Quran. Nyang manfaat jih hana rayeuk that. Tinggai meupaké-paké gai watée ta-eu lé ka tim ses pemilu ka lé meudawa gara-gara Quran nyan. Ka lé meupaké gara-gara Quran nyan. Ka lé masalah ngon gara-gara Quran nyan. Tapi Quran hana nyang bermasalah meusidroe ureuëng baca Quran. Lheueh baca Quran ka lé pép-pép sidroe hana. Nyan tanda meunyoe talôh lam u dalam keudeh rohaniah mata ka rusak. Peue efek daripada rohaniah mata ka rusak? Efek jih mata geutanyoe nyoe hanya untuk theun watée mata udeb mantong. Uroe akhirat mata nyoe akan meleleh dalam neraka Jahannam. Mata ini tidak akan pernah melihat syurganya Allah di hari akhirat. Mata nyang ka rusak rohaniah nyoe tidak akan mungkin menatap wajahnya Nabi Muhammad singoh. Han mungken mata nyang sabe-sabe hantom kalam Quran. Mata nyang sabe-sabe tatinggalkan kalam Allah, mukjizat nyang paling besar daripada Allah kepada Nabi Muhammad. Mata nyoe singoh ya keindahan syurga. Jangan pernah terbayang, wahai syedara lôn sekalian. Lagée mata geutanyoe uroe nyoe ka kabur, ka keunong katarak. Ék jeuet ta-eu lom keindahan laôt. Ék jeuet ta-eu lom keindahan sidroe ureuëng inong. Ék jeuet ta-eu lom aneuk teuh grob-grob seunang. Mata nyang ka keunong katarak uroe nyoe dunia nyoe. Meunan cit ka keunong katarak akhirat. Han meurumpok kalon lé singoh uroe akhirat. Keindahan-keindahan syurga watée gob deuh ikalon. Lagée geutanyoe uroe nyoe ka keunong sakét mata. Katarak nyang na bak mata, gob irumpok eu aneuk igrob-grob, irumpok eu keindahan-keindahan alam, irumpok kebaikan-kebaikan, irumpok kalon ureuëng syik ngon mata nyan. Tapi geutanyoe nyang ka keunong katarak, mata nyan akan rusak, tidak bisa melihat apapun. Meunan cit mata nyang ka rusak rohaniah.